suenga o le tuspa ia, pe o masani ei tatou. Ia, ne afiafi o le autu o le tātou suenga o manatu e tā mafofofa atasi ai, o se pora le tō lua mua mose. O se pora le tō lua mua mose. Ia. Me le tātou te iloa ma tātou. O tātou mātaua. O le whasa atus pa ia ta i luata i tōru o tō lua o tangata. Ia le amata mai ai a mose o perfeta pitisili leana. Ta ile sa fifia ia ile tua. Ia e lua fo ina iona tō lua. Ia uilea. Te manatu e leo a fia mose i lalo le anga e. O te taimile fai tō lua mose li au mai al tū la fono. O lea e le au mai le nuu mantua, mose na alu au mai le nuu. Ia, wato a tola wapi sinai to a au mai lole o tū la fono mai le tū. Lono winga. Ia la o lea e saone mea stamo a mose. O lea i luma atu le au mai ngal tū la fono. A o pela o aengana le ita vita ma Solomona. Ia, la tola nai la vea i la lore. Tele o to lua au umana o matu la fono au ai. Tu lai mai la tauna e fai matupu, ia, ua levana au mai tu la fono. Uilea, o leo tātou lua e lua to lua mose, se pora. Ia, marisi to lua e leo tau mea lingoa. Ai, mwhaion tātou tilo i le numeras fulma le lua, ta ngā i fo le tusia numeras fulma le lua, a lona whai upu mua, na ua maua, whionga pa ia le atua, pai tau. O whai upu miuiama ma arona i a mose o no whini puso, na i a whai a wā ai. O ana whai a wā uia e whini puso. Ia, e tā ua matus pa ia, e mai, ua tomu mumu Miriama ma Arona ia Mose. Ono olfo fine kuso, ia sa whai a wā i Mose. E leo tau altus pa ia le ngol fine kuso, ia po le kusait, whapeltania, weitai. A su e tustusinga lau tele a tangata i tua me altus pa ia, ia ona mauailea whapea o tā ua tustusinga se tasi o tusitala lau iloa Israelu nawa i tau o tangata i ngoia Tosifas o lo o maua ian tustusinga ia le ngoa o lfofine kuso lea e leo maua tuspa ia ai o lo o maua i na tustusinga le na Tosifas ia whapmaia Tosifas o mose na whai poipoi la whina o le tupu Ethiopia. Ia o ngāla i kuso. O le ingoala o le teine tāpito. Ia o le whinela na lea tō mumu ai lefa mai ane. Tala len whai tau nei le. Ua whai upu Miriama ma Arona. Ua tō mumu ai Miriama ma Arona mantua Miriama. Tua whine o Mose. Arona o le uso o Mose. A le wala tō mumu le whine ia Mose. Ia, ai ono le fia ia, tale iloa ilo ta ua mai, ai uilea. A fua le tala. O le tō mumu le o Miriama ma Arona. Na le pela ai Miriama. Ua, mai le atua ia Miriama o lea le mea. Ua e tō mumu ai au na le atua po le profeta le atua. E le tangata e tō mumu le profeta le atua. Whaale pela ai e le atua Miriama. Ia ai whaaftai a Mose. Na toi te talo a Mose i le atua. Ia e toi whaamalo lo sion tō whine tō mumu lea. Le angal meo tō mumu.
maua i le pela, ia e mesa pea to mumu i tangata o le atua. Uilea, lona winga la, to lua mua, le asa tato whaitau nei, ia o le teino Sepora. Sepora, e elfa mtalanga mana ia alen whaitau nei. A luatu Mose o i mitiana ina ua sola mai Mose, mai ai kupito mantua o Mose, o le pele nise ai kupito. Na ola ai fo falo tupu. Nona winga, na ola ai fo se tangata mamalu. Le aise mea mana o ai, e ola ai fo tonu le tamao ainga o mea uma e maua. E ola ai fo o le pele nise, e uia o le tangata ese, ia, ai na ola ai fo. Peitai, fai mai e langona e Mose. I ona tino, langona e le o ia se ai kupito moi. E langona lona alofa i tangata Israelu lea no nofo i tono ai kupito ia le tatou malamalama tala. Tala na fasi ai e se tasi fo i o fita ia se tangata Israelu. Ia alu atu loa Mose fasioti lo ma tangata na. Fasioti Mose ona sola lo Mose sola nga i mitiana. Le la i tato whaitaunga len whaitau nei. Hai mai alu atu Mose o mai le whanau teine to fitu a le osi taulanga mitiana o le tangata e ingoa ia tero ia olisio na ingoa o le welu. E lua ingoa al tamaloa. Ia tero ma re welu. Ia refa me malan whanau to fitu o mai au tuwai. Ia ai mai e tutuli e lau leo mamoe. Ia mantua foi. Ia o leo foi o atu lau leo mamoe e fe whawheinu a lato mamoe. Ia oilea. Tauile o mai tuli e leo mamoe. Ia ai la ia i Mose ina. Nga lelan fa mai. Ia mantua o lefa toa uma na fasioti e Mose tangata. O lean matua malol ta maloa e. Ia lean fa mai na latulo Mose. Ia tutuli uma leo mamoe nei. Ia ai utu vai. Ia atonu na alana fai Mose le mea por fa mana ia teine ia por fialu se si o teine ia na lai ona ia fai ane mea. Ia ai fai mai ia ua fo i teine o mana uto lato wai fa mai lato Tama oi ua vave te le tau tunga vai nei aso. Ai ai masani tuai le utunga vai a ua vave te le nei aso. Ia ai fai mai nei teine o le tangata ai kupito na ia la vea ia i mātou, ia na ia tutuli leo mamoe e utu mai a mātou vai, ia ua vave aina mātou o mai. Ngā la wha mai loma, ia tero pora welu, whetangata nā, ia a watu loma Mose, nofo le whalo o se taulanga le nei, ia wha mai whai upu mune aling tātou whai tauina. Wa ia watu fo ilo na fino se pora e fai mana va. Ia ona winga wa ave ia teno se pora fai ma va Mose. Ia ai o tangata mitiana. O leo staulanga mitiana malan whanau o tangata ese. Ia wila wala tangata ese. Ia ai o tangata ole e tau mai i le a fo i le nu o le atua awa e tangata mitiana e wo ngon tātou i loa ia o tangata e tupu mai a per amo malona to o lua lona lua ki tura e esi a per amo malona to o lua mua sa rai e leo le nā al to o lua lona lua a per amo e ngoi a ki tura whanau mai ai tangata ia. Lea la lono wingo tata mitiana, ia tangata foi. Tupu mai a Abrahamu, ia ai leanga o leu o nofo ese a lātou, ia mawhai si a lātou, ia no. Ia la
Lona winga, o tangata lava nei, ia e uia ina whapea o ese, ia aileanga o le tangata lava o le nuu tupu mai ia per amu. Lona winga, ia e kāseni ia ma la waenga ia. A inga ma la waenga lea, ia lona winga la, ia e fōringa tusala tau, uilea. Lea la tangata mitiana, ia e iaila, ia le, to ina leo ia tero po rewelu, e la na whanau lea. Ia ona nofolola i o se pora, ia ma le Tama Mose. Mala ua nofo te pora ma le Tama leo Mose, ia ona mauai leo la whanau. La whanau la, ia to alua la na whanau, Tama ke o soma, ma tama ingoa e sara, wa taure se tanga i fole e soto es funmal valu. E soto es funmal valu. Ia, ai ore fai upu e lua se funmal fa, o ia fai upu e lua e ore fa. E soto es funmal valu, fai upu e lua e ore fa. Ia, maua o fionga pa ia le atua fai tau. Na avele i tero le Tama o la va Mose, o se pura la va Mose. Wana ia mua i wha fo i atu ia ia. Mana tamatane to lua. O le ingo le tasi o ke o soma, wa o whapeane, o oua o mau i le nuu esi. O le ingoa foi o le tasio e le sara a wā ka whapea ia. O le atua o lo Tama, o lo fiso soani lea, na ia la vea i mai a te au ai le pēko forau. Ia, ta ua i nāle whanau nā to lua sto ina Mose, to lua san whanau i a se pora, o le Tama o ke o soma, o le winga o le ingoa ke o soma, ua o wau mau inu ese, ua fo i le ua nofo i mitiana. Ua o wau mau inu ese. A le winga le ngoa Tama le titio le sara, o le atua, o lo ofiso soani lea. Ia, lea lai to lua le whanau a Mose. Ia, whai mai lola. Ina ua utato lua le tala, ia, luatu Mose alue ave le lafu al to ino ia tero po rewelu ia aluatu tilo tilo ai i le la au tala o lo mumu ia e mumu le la au ia ai le o afaina ngā la sa wala au ai loa ia tua Mose ia sau o te awina o e te alu i ai kupito ua ou langona ma o whaalongo atu le oi a lo nu. Ua ou langona le oi a lo nu, ia sau e anu. Ia e uiala na tau. Whaafitfiti Mose, e mai o ios tangata e le ilua tau tala. Ia alen familia tua o te pole, o te tu ua lava upu i lo ngutu. Alona, ora ia i seisi o le asau e whai mautu la fale. Ia, leu tātou lua le tala. O le tu la fale Mose na la o Arona. Ai lea tua ia Mose, ia, Arona o lau tu la fale na. Whai a upu, a oe, ia, pea oe se tua te alu e whai wawenga. Ai, o a me te mana awai, ia, whai a Arona e whai. Ia, o le tala la whapea no umaloa. Ia, o na olo leo Mose, se pora, maran whanau lea ki o soma, mai sara, ma matanau. Ia, au atu lea whamaina, au atu o malo lo, si tasi whalitari malo. Ua vai, ua moe ai, ia Mose, ma se pora, maran whanau. Ia, ai te ua whamai, e ili mena tupu. O iai le mea ua tupu ai ia Mose. Ia, te tanga i fo i le e soto e wha. E soto e wha, a lono whai upo e luas fulmal wha.
So te whālon whai upo rua su whā. O maua whionga pa ia le tua, o tau. Sai le ala o ia, ona whetā ia i leo le ali i maia. Ina oi le mea e moe ai, o fia whasioti ia te ia. Ia, whamai watu mo se pora manan whanau o lea ua malolo, a e tau whasioti lo e lea tua mose. Fia whasioti e lea tua mose. E leo tau mai al tusi pe e sea. Pau al tala le whamai al tusi tala, ua fia whasioti lea tua ia te ia. Ia, pe ano whai atu e leo iloa. E leo iloa pe ai sea mea ua fia whasioti ai lea tua ia mose. Ia, a te tanga i whala whai upu e o le whai upu e lua lima ma lua ono o le ta upu lawala na e wha. Ta upu e wha, whai upu e lua lima, ma le whai upu e lua ono, ia a maua, a whionga pa ia le tua, whai tau. Na tango leo se pora i le whatu, ua tipia se ai le pau o le tino o lana Tama, ua lafo atu i o na vai, ua whape atu, e moni, o le tane toto lima lava oe i a te au. O na tuu atu leo o ia i a te ia. O na whape atu ai leo le fofine, o le tane toto lima lava oe, o na o le peritomenga. Leo le nā. O le tala, ai ua tinga ina mose. Tinga ina, o na winga walata ina oti. O lea e ta oto mose o tinga ina, ia, o na o leo tato roa o finangaro lea tua le awhasioti. Ai, tangole o se pora i le naifi, le tulou, ua peritome ai lana Tama. Ua tipi le pau, tu i vai o mose. Whailo manan whaupunga le nā. O le tane toto lima oe ia te au. Ia, o se whai maile hasua tuspa ia, o se whaali i leo se pora ia mose. Ai wholinga mai, e le i peritome ina tamaiti nei. O leo mātutua, e le i peritome ina. Ia, a tonu, po se mea, ona o lea nofo inu ese mose, ua lea manatu ai e whatino lea mea. Ia po se mea foi. O le musu o mose e whatino ia mea, ona o ni tūman ia ngā mitiana, e le o iloa nā mea. Pauane mea le o iloa. Na peritome e se pora ia lana whanau. Ona tūlo leo pau se tūlo i wawe mose. O loo ta oto tinga ina, ma whailo malantala lea. Ai whamai oi nā, na toe mālosi ai mose. Ua toe ola le ta mālo o mose, ua toe mālosi. Ia, o le whesiri, ai se amo o tūpo i lea le winga o lea mea. Ia, mana tua, pe ato e foi tua i le whengainga na o sia i le tua ma apera amo. E te tau na peritome whanau Tama malava a Israel. O le whengainga le nā le tua ma apera amo. Le anga o le peritomenga, o le wha mau wha longa o le whengainga le tua ma lona nu. Ia, a whaila lele o peritomeina e mose lanu whanau. O lona o pe fōringa mai e le o manatu mose ia inga o le nei whengainga. Le piano o whai atu, le anga o le inu ese mose a tonu o le nā. Ia, ai, taluai ona o leo wato e malosi ina o peritome ta maitulono wenga. Fōringa mai o le mea nā le o fia i le tua. Ia, teike antana e foi le kenese sfurfitu, non fai po se fulu e sfurtoru. Kenese sfurmalfitu, fai po se fulu e o le sfurmaltolu. Maua, piong pa ia le tua, vai tau. La tātou whengainga le nei ma o tau, a toa ma lau whanau, pe a mawai atu oe,
tau te tausia, e perito me ina tane uma o ia te o tau. Tau te perito me ina foi pau o tu tino, e whaia i foi ma whai longo re tātou whiangainga ma o tau. O lewa walu o na pō o ia te o tau, ia perito me ina ia, o tane uma ia o tau au ngā tupulanga. O lewa whanau i le ainga, ma lewa whatauina mai tupe i tangata ese umalawa, e leo sau whanau ia. Ia perito me ina lava o lewa whanau i lau ainga, ma lewa whatauina ia tupe. E yo o tau tino la tātou whiangainga o le whiangainga e whāwau. Ia, nena. Ma nino leile polo inga le atua ia per amo. Taua o na whaile pero to menga valulo aso tanu whanau. Wae o ia Yesu na whai fo iai. Valu aso talu na whanau tamaititi le Tama. Tau na whatau nuu sa uninga lea. Ia. Ai o le mea le pitosilio na tātou. O le vave o le mafau o se pora. Le vave o le mafau o se pora. Awa ana le oso se pora whai merea. Le se mose. Ana le aila se mose. Le lopo ila alu mai le nu o le atua mai ai pito. Ia. Ai whaafetai a se pora. I le vave o lona mafau. Ia malona manatu i le mea o tau na whai. Awa lea wha mai. Na waia tu lo se pora o le aoti lo se on tō lua. Ia o na whaatau nuu rola i o le peruto menga. Ia o le mea fwoi la nae. Tau o ina i fwoi tātou. Ia tātou i loa le lei. Ia whina ngalo o le atua mo i tātou. Ale fwoi tātou loa. O mo se fwoi ia. Ia e le perfect. Awa ana perfect. So nua peruto mealan whanau. Ia ai fōringa mai. Ia e tau iai fōi ona winga nae. Le fōi tātou loa. Na whai atu le atu e alu tau tala le papa. E nofo mata le papa. Ia lona winga. E fōi ona winga na. Le alawa na o ai lawa. Ina poloa ia le atua. E le o nuu fola wina. Nga ona tū matulu tilo iai. Ai le o le nuu fola wina. Ai whaafitai a se pora. Se pora. Ia o se fofine mataala. O se toa lua mataala ia mose. Awa ana le vavenga yo inga se pora. Ia se manu. Le lope o le afuafuanga. O le ao o iai le aminga o le nuu o le atua. Ia, o malitala umia. Talo e lole melea. To e whaafoi lola e mose. Se pora malana whanau. Mitiana. Ai o lona o la ua maarona e manu. Fato ato e avatua se pora malan whanau teimilen whamai no whai mose ma whamasino le nuu. Ia ai watu e tero ma se pora e asi atu fato le e tero e mose se te vai atu to o tele o na nuu e whawhiana e whamasino na oe. A me le vai tofin tangata e whai al na mea. Wholinga mai ai. E ata mai e tero, e ata mai fo na fine. Wal mena sa whai e tero e mose. Whawhena e whamasino le neila lo langi atoa. Tofine tangata e whaia na mea. Ia, lena whaia mose. Whato a whaingo fia i le ngā ruenga. Ia, uilea. Ia, te le se sao tā ua o se pora i fuafuanga le atua. Le ngata mo le whaana ina o le nuu o le atua mai ai pito. Ia, e whapea fu le whaotanga mo tātou. Au mainga le o le nuu o le atua. Ia, o le amatanga mai lava le nā o le whaalatanga le mo tātou nā fio mai e Yesu. O le awera au tātou roa, ia e mui ai nau i tangata ese nei tina ese i e tonu. O lo o iai ai nei tina ese i tonu o fuafuanga le atua. Le voi tātou te waai i le lisi o tina anu ese lo i tonu le ngafo Yesu. O lo iai fo i nei tina anu ese. A o mele tātou te waai i le whiangainga tuai. Ia a le iai o il nu o le atua. Ia e te le la vea i tono o le maafutanga ma le atua. Ia leu tātou vai.
Ia o lo ia fo ina tina nu ese te le fo ila la tu sao ia wa le fa la tanga mo oe mau mai tato u malawa ia ile o la fa va lava amen